إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver e so permision, li pe permet nou pou ki nou kontigne avek nou program avek tit Le Rappel du Jour. Alhamdulillah, apre nou explikasion yer an se ki konsern le 15e jour du mois de Sha'ban, eski li sunna pou gard roza oubien non? Alor, nou ti finn evok parol de bann oulama konsernan sa size la. E, inshallah, kom enn kontinite an se ki konsern sertenn bann pratik ankor ki bann dimoun antrepran, apart seki nou ti finn site yer, pou zot selebre. Nou dir bien selebre, se sa ki nou apel enn selebrasion. Enn selebrasion ve dir ou donn li, ou donn zour la, ou donn evennman la enn konsiderasion espesial. Ou fer sa evennman la, sa zour la, et distinge de bann lezot zour par bann kiksoz ki ou pa ti abitie fer, par bann aksion ki ou pa ti abitie fer. Enn lexanp, si mo poz kestion a sertenn nou bann frer e nou bann ser, kifer yer to pa ti al kabaristan? Kifer zordi? Kifer pa demin? Eski li ti haram yer? O twa, frer mizilman ki'nn al kabaristan azordi, eski yer si to ti ale li ti haram? Eski yer ibadat? Kifer pa demin? Eski si demin to ti pou ale li ti haram? Eski si demin to ti pou ale li enn, ve dir, li pa ti pou enn ibadat akseptab? Alor, kifer azordi? Donk sa, se to'nn selebre sa zour, ve dir 15e, 14e Sha'ban la, oubien sa 15e nwit di mwa de Sha'ban la, par enn aksion ki to pa ti abitie fer, ki to pa ti pou fer yer, ki to pa pou fer demin. Alor, to finn disting sa zour la par enn aksion, ve dir, or de lordiner, ki pa akoutime, ki pa dabitid. Alor, samem ki apel selebre. Ve dir, koumsa mem, pou ena bann swalat espesial, kouma nou ti dir yer, kouma pou ena bann lektir de bann azkar, kouma nou trouve dan plizier bann lafis, dan bann sertenn bann masjid, ve dir, pe invit dimoun, tel ler, fer tel swalat, fer tan rakat, lir tel azkar ladan, tel ler, fer tel azkar tan fwa, e pena enn parmi sa bann kitsoz la ki, vedir, akonpagne par enn referans d'enn hadith otantik, nou presize, otantik, ki remont ziska Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, samem ki apel selebre sa nwit la, samem ki apel selebre, vedir, so landime, le zour, 15e zour di mwa de Sha'ban. Ser frer e ser ser, anou konpran enn kitsoz. Vedir, tou seki nou pou fer, tou seki nou pou fer, nou pou apel li ibada. Nou pou apel li ladorasion. Ninport kisannla mo pou demande, kifer to'nn al kabar, to'nn amenn halwa oubien to pa'nn amene, kifer to'nn al kabaristan zordi, li pou dir, pou rapros li avek Allah, pou li pans lamor, pou li al vizit selwi ki finn mor parmi so bann pros. Vedir, enn aksion ki li pe atribie li a din. Li pe apel li ibadat. Sa dimoun ki zordi, dan sa lanwit azordi la, deza, ena inn fini koumanse, dayer li fini koumanse apartir Asar, ena apre Maghrib, bann aksion ki li pa ti pe fer toulezour, li pou fer tel swalat, li pou lir tel soura, li pou fer tel azkar. Si mo pou demann li, kifer to pe fer sa? Pena dout, li pou dir mwa. Li pou dir mwa, li pe rod le vertu, li pe rod lasatisfaksion d'Allah. Li pe rod lasatisfaksion d'Allah, li pe rod le vertu. Vedir ki li finn kone ki pou gagne atraver sa bann aksion la. Alor, ser frer e ser ser, les nou pran konesans d'enn verite. Ibada, kan nou, ninport ki aksion ki nou antrepran kom enn ibadat, alor, kone, ser frer e ser ser, e kan li konsidere kom enn ibadat? Kan li konsidere kom enn ibadat? Alor, pou ki enn akt li konsidere kom enn ibadat, fodre ki li enn kiksoz ki Allah, avan tou, selwi ki nou pa sipoze fer ibadat pou personn apart li. Fodre ki Allah subhanahu wa ta'ala an premie, parski kifer, premie kondision dan ibadat se sinserite. Fer zis pou le plezir d'Allah. Fer zis pou le plezir d'Allah. Oubien, so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn pou fer sa, finn ansegn pou fer sa. Kifer? Parski deziem kondision dan ibadat se ki ete, li bizin an akordans. Li bizin an akordans avek fason de fer di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, swa Allah subhanahu wa ta'ala, swa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vedir, finn ansegn sa, vedir swa kom enn obligasion, vedir kom enn wajib, ou kom enn rekomandasion, kom enn aksion rekomande, mustahab. E pena okenn mwayin pou konn sa kiksoz la, sa inportan pou nou konpran. Vedir, seki Allah finn ordone, seki so Rasoul finn ordone, pena okenn mwayin pou konn sa kiksoz la, exsepte atraver le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Parski Rasoul, Allah subhanahu wa ta'ala finn met li kler dan le Koran. وما آتاكم الرسول فخذوه. Seki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn amene, vedir, finn amene kom lansegnman. Vedir, li finn amenn pou zot kom lansegnman, li finn ansegn zot. فخذوه. Alor pran li. Pran li, pratik li, met li an aksion. وما نهاكم عنه, seki li finn anpes zot. وما نهاكم عنه فانتهوا. Alor, evit li. Napa fer li. Parski kifer? Parski sa din la, ser frer e ser ser, sa se enn din de disiplinn. Se enn din ki li ena bann limit. Esey panse, ser frer e ser ser, ki ti pou ariv sa din la? Nou bann mizilman, ki fierte de Lislam nou ti pou ena si sa din la ti enn kalite relizion ki laport de ninport kisannla, li invant seki li anvi, li propaz seki li anvi, li dir seki li anvi, li deklar seki li anvi kom adorasion, e sa laport la si ti ouver, ki ti pou ariv sa din la? Ki ti pou ariv sa din la? E seki pli grav ladan, seki pli grav ladan, si koumadir, nou ti gagn drwa fer ibadat, kouma dapre ninport kisannla so fason de fer, oubien ninport kisannla so parol, ninport kisannla so rev. Be eski Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou ena sa loner, sa izzat, ki, kan nou dir non, napena drwa fer ibadat dan sa din la, exsepte seki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer ou finn ansegn pou fer. Sa se apel onor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so haq. Sa se so haq antan ki Nabi, antan ki Rasoul. Se lerla ki nou pou dir, nou pe prouv nou lamour pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou pe defann so loner. Nou pe anpes dimoun kokin so haq. Me pa zis par pretann ke mo amoure di Profet, par donn mwa tou sort kalite tit. Me selman, mo permet ninport kisannla kokin haq Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kokin drwa di Profet alayhi salatu wassalam, pou vinn dir ninport kwa, pou vinn fer ninport kwa, zis par pretann ki mo anvi fer ibadat, zis par pretann ki mo Allah. Non. Ador bann kriter, li ena bann limit ibadat. Kan nou konsider enn kiksoz kom ibadat, ena dimoun, li pe panse ki, kan li pran liv Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li vinn ouver devan ou, li pe lir parol Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah an arab. Nou dir ou, permet nou dir ou, si sa bann dimoun la ti onet, zot ti pou lir parol la konplet, zot pa ti pou lir bout ki zis dan zot lavantaz. Si sa mem bann dimoun, nou pou koumans ouver liv Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, nou pou demann li pou lir konsernan size wasila, konsernan size ayn Allah, kot Allah ete, konsernan size ibada. Kan nou apel enn aksion ibada, eski zot pou aksepte parol Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah lerla? Sheikh Al-Albani rahimahullah, dan so silsila Al-Ahadith As-Sahiha, ena konsernan laselebrasion de Mi'raj kom enn lanwit spesial. Eski li finn koze konsernan sa? Eski li finn... Al-Qabaristan, landime lanwit Shab-e Barat, amenn manze, bwar, kit kot dimoun mor. Eski Sheikh Al-Albani ena so parol? Kifer ou pa lir? Kifer ou pa lir, mo frer? Kifer ou lir zis seki, vedir, an konformite avek ou lopinion? Se malonet dan din sa. Se malonet. Apel sa khiyana ilmiya. Apel sa khiyana ilmiya. E li bon nou fer resorti enn kiksoz. A okenn moman, bann Salafi napa rezet verti lanwit Shab-e Barat. Konpreansion, se enn faver Allah sa. Konpreansion din, se enn faver Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe demann dua. Kom enn kado, li ti pe dir Allah, "O Allah, donn entel lakonpreansion de din." Li ti demann dua avek Allah, "Allahumma faqqihhu fid din, wa allimhu at-ta'wil." Li ti demann sa pou Ibn Abbas radiyallahu anhu. Lakonpreansion de din. Zis konn lir arab pa vedir ou'nn konpran din. Zis konn lir kelke fraz arab, zame ti vedir ou'nn konpran din. Lakonpreansion de din, konpran ki ou pe lir. Sa ki pli inportan. Parski konn lir, me ena posibilite mal konpran. Ou kapav konn lir, me li res ki ou pa'nn konpran ki ou'nn lir. E sirtou kan ena prev ki ou napa dwe dan lalang arab. Kan ena prev ki ou enn dimoun ki fer boukou falsifikasion. Si ayat Koran ou pa pe per pou falsifie. Si hadis di Profet alayhi salatu wassalam ou pa pe per pou falsifie. Ou pou per pou falsifie parol Ibn Taymiyyah rahimahullah? Ou pou per pou falsifie parol Sheikh Al-Albani rahimahullah? E seki pli ridikil ladan, ser frer, ser ser, tou sa bann oulama ki zot apel Wahabi, tou sa bann oulama ki, alhamdulillah, zot pe resi rekonet ki se bann allama, tou sa bann oulama la pa'nn konpran parol Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Zot pa'nn konn parol Sheikh Al-Albani, parol Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Al-Hafiz Ibn Hajar, et cetera. Zot finn permet zot mem pou pronons konsernan bid'a de selwi ki pe selebre sa lanwit la avek bann ibadat spesial. Se sa ki bann oulama finn dir bid'a. Bann oulama pa finn dir, zot pa finn opoz, wi, sertin finn dir ki lanwit la pena okenn verti, me kan ena hadith kler, sa se manhaj salaf. Sa se nou manhaj. Mem kisannla li ete, mem li ti Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, si li ti dir ki sa lanwit la pena verti, me kler ki pe montre ki sa lanwit la, li ena enn verti, Allah pardonn tou bann abitan later. Nou pou pran parol di Profet alayhi salatu wassalam, nou pou rezet parol Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sa se manhaj oulama Ahlus Sunnah wal Jama'a, vre Ahlus Sunnah wal Jama'a. Sa se manhaj as-salaf, manhaj de nou bann predeseser. Rezet parol de ninport kisannla. Kouma Imam Malik rahimahullah, hein, li ti dir, "Kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad, illa sahibu hadha al-qabr." Ninport kisannla, nou pran so parol, oubien nou rezete, exsepte selwi ki dan sa kabar la, se Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ekout Ibn Taymiyyah rahimahullah ki dir, kan nou pran enn aksion kom ibada, Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, "Al-ibadat allati yutaqarrabu biha ila Allah." Bann ibadat ki nou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala par sa, "Minha ma kana mahbuban lillahi wa rasulih." Parmi se seki Allah e so Rasoul kontan. Seki Allah e so Rasoul kontan. Mardiyan lillahi wa rasulihi. Seki Allah e so Rasoul satisfe avek sa. Imma wajibun wa imma mustahab, swa ki li obligatwar ou li rekomande. Alor, enn aksion ki li napa form parti dan lansegnman ziska ler napa finn kapav prouv enn hadith marfou depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, otantik, hadith otantik depi le Profet sallallahu alayhi wa sallam ki li, lanwit 15em Sha'ban, linn leve, linn fer tel swalat spesial, linn fer tel ibadat spesial. Ser frer, ser ser, ziska ler zot napa finn kapav, mem bann oulama Hanafi, mem bann oulama Hanafi, zot dakor ki hadith ki prouv verti, hadith ki Sheikh Al-Albani finn amene dan so silsila Al-Ahadith As-Sahiha, sa hadith la, li otantik, donk pena okenn rezon pou rezet li. Me ser frer e ser ser, seki bann oulama finn konsider kom bid'a, e parmi bann oulama Hanafi, se fer ibadat, pas lanwit la dan ibadat, swalat alfiya, sadaqa spesial, dua spesial, vedir bann azkar spesial, vedir sa se selebre sa lanwit la. E ena sertin finn al pli lwin, iliminn masjid, fer manze, fer kabaristan vinn koumadir, hein, enn lie kot zordi, si erezman ena konfinnman, la osi parey, mem dan, subhanallah, si zot ti pran li zis kom enn akt rekomande osi, malgre ki li enn bid'a, me zot pe fer koumadir li faraz, swalat avek jamaat, dan masjid pe dir dimoun, res dan ou lakaz, napa bizin al fer swalat an jamaat. Pe lager bizin ale kabaristan azordi. Vedir, ou'nn fer li vinn faraz lor ou. Ou'nn fer li vinn obligatwar. San ki ou kone ou finn fer enn koutim vinn enn ibadat dan din Allah subhanahu wa ta'ala. E li grav, ser frer, li grav. Kifer? parski se pe pran plas Allah subhanahu wa ta'ala kom lezislater de sa din la. Se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki fer lalwa dan sa din la, ki institie bann aksion ki nou fer pou nou rapros nou avek li kom ibadat, ser frer e ser ser. Sa parol ki mo'nn fek site de Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, li trouv dan Majmu' Fatawa. Enn lot parol de Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah dan Majmu' Fatawa, li dir, konsernan ibadat, selwi ki ador Allah par enn ibadat ki ni li wajib, ni li mustahab, ni li wajib, ni li mustahab, e ki li ena lakonsepsion ki sa aksion la, li wajib oubien li mustahab, kouma ena pe fer pou ziarat Kabaristan azordi, sa personn la, li enn egare. Sa personn la, li enn egare e enn bidati. Vwala kisannla Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah pe apel bidati. Vwala kisannla, se selwi ki fer enn ibadat ki ni li enn wajib, ni li mustahab. Me li pe fer ibadat, li pe fer aksion la, e li pe konsider li kom enn aksion rekomande oubien mem petet li pe fer li vinn obligatwar lor li, ki pe pratik, e Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, li pe pratik enn bid'a sayyi'a, enn move bid'a e non pli enn bon bid'a. Kouma sertin pou sorti, wi, nou dakor, Leprofet pa'nn fer, bann sahaba pa'nn fer, nou dakor avek zot, me selman, se enn bon pratik, enn bon bid'a. Alor, se Ahlus Sunnah wal Jama'a pa pou kapav refit parol di Profet alayhi salatu wassalam, kullu bid'atin dalalah. Napa finn fer okenn eksepsion. Napa finn fer okenn eksepsion. Tou bid'a se bid'a. Napena bon bid'a, napena move bid'a. Tou bid'a se legarman. Tou bid'a amenn ver lanfer. E Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, bazan lor lakor ki finn ena parmi bann imam dan din. Sela parski Allah subhanahu wa ta'ala, li pa et adore eksepte par seki wajib oubien mustahab, vedir seki li, li finn dekret kom obligatwar lor so bann esklav, e seki li finn dekret, vedir kom enn akt dadorasion ki nou kapav apros li, sers so satisfaksion par sa, atraver, vedir lansegnman de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir ankor enn fwa, dan enn lot parol dan Majmu' Fatawa ankor, al-bid'atu fi ddin hiya ma lam yashra'hu Allahu wa rasuluhu, wa huwa ma lam ya'mur bihi amra ijabin wala istihbab. Bid'a dan din, se seki Allah e so mesaze napa finn lezifere, e se seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa finn ordonn fer, ni kom enn obligasion e ni kom enn rekomandasion. Ibn al-Qayyim rahimahullah, zelev de Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, wala sabila li illa min tariqi rusulihi. Pena okenn semin pou ki bann serviter kone kouma bizin fer so ibadat, eksepte atraver so bann mesaze. Donk vwala, ser frer e ser ser, mem ou pou vinn prouv mwa, mem ou pou vinn prouve Sheikh al-Islam Ibn Rajab, oubien Ibn Hajar, oubien Al-Albani, oubien kisannla, oubien kisannla. Ser frer e ser ser, si ou napa pe kapav prouv sa pratik la par enn hadith otantik depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem si sa aksion la ou pe vinn prouv mwa ki bann salaf ti pe fer li, me si sa aksion la, li napena so sours dan la sunna di Profet alayhi salatu wassalam, e li sifi ki ant bann salaf finn ena diverzans, ena finn konsider sa lanwit la kom enn lanwit, e la li bon nou fer resortir. Kan ou pe vinn dir ki Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah finn dir ki ena parmi bann salaf inn fer swalat dan sa lanwit la. Me ki prev ou ena ki swalat al-fiyya ki zot inn fer? Ki prev ou ena ki zot ti fer bann ibadat spesial? Parski nou bann salaf, ridwanullahi alayhim ajma'in, sete bann dimoun ki ti kontan fer viv sunna. Sete bann dimoun ki zot ti konn valer qiyamul layl. Sete pa bann dimoun ki pa ti pe ankouraz dimoun pou met sunna etabli an pratik, pa anbet bann dimoun Enn fwa dan sak mwa, ena enn evennman, to montre to figir a Bondie, apre leres zour, kouma to amenn to lavi, pena problem, to pou korek twa. Pa sa kalite din la ki bann salaf, sa oummat la ti pe ansegn dimoun. Zis dan tel mwa, ena tel zour, ena tel lanwit. Dan tel mwa, dan mwa Muharram, ena tel zour, oubien tel nwit. Dan mwa Safar, ena tel aksion. Dan mwa Rabiul Awwal, enn zour ladan ena, vedir tel aksion. Ena selebrasion laniverser di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Dan tel mwa, kouma dir, fer bann mizilman vinn bann mizilman sezonie. Bann salaf pa ti pe ansegn sa kalite din la. Ki finn amenn dimoun azordi rod li yer dan masjid, to pa pou trouv li. Dan tan normal, lavey Shabe Barat, rod li. Mem namaz Fajar, zour Shabe Barat la, si ti tan normal namaz Fajar, to pa trouv li. Me leswar, li san fot, linn bengn, met zoli linz, linn vinn masjid. Kisannla ki pe ansegn sa kalite din la? Kisannla ki pe fer dimoun gagn sa kalite persepsion de Lislam la? Se avek sa bann kalite bid'a la mem. Se avek sa bann kalite fos lansegnman la. Dimoun pa pe konpran ki Lislam, se enn kiksoz ki nou viv dan nou lavi 24 lor 24. Nou napa vinn bann mizilman sezonie. Nou pa vinn bann mizilman enn zour, de zour dan enn mwa, enn mwa dan enn an. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ador to Rab, fer ibadat to Rab ziska to lamor. Me sa dimoun la, kan ou finn ansegn li, sa lanwit la, to fer sa, to fer sa, to fer sa, vwala, to gagn sa, to gagn sa, to gagn sa. Korek. Li vinn masjid zis sa lanwit la. Li fer ibadat zis sa lanwit la. Landime, rod li. La nek Ramadan ki to ti pou retrouv li dan masjid la. La nek Ramadan ki to ti pou retrouv li dan masjid. Alor, sak enn bid'a ki rant dan din, li touy bann sunna. Li touy bann sunna, inshallah, nou pou aprann li an detay avek frer Yahya. Ser frer, ser ser, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Imam Ibn Rajab rahimahullah, li dir dan enn de so bann parol, dan Jami' al-Ulum wal-Hikam, nou pe sit ou parol tou sa bann savan ki finn rekonet verti lanwit Shabe Barat. Me ki verti? Verti, se sa lanwit la, bann dimoun gagn le pardon d'Allah. Me personn parmi sa bann savan la, okontrer, kouma nou ti dir, ser frer e ser ser, me malerezman, finn mansionn zis ki sa bann savan la finn sit hadith, ki sa zour la, sa lanwit la, Allah pardonn bann dimoun. Me parol sa bann alim la, parol sa bann savan la, ki nou napa gagn drwa fer ibadat an kongregasion, nou napa gagn drwa fer ibadat an jamaat, parski kifer li koni se bann salaf, ki apart qiyam Ramadan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame li finn fer salat, zame li finn fer salat an jamaat pandan lanwit dan masjid. Li finn toultan fer salat, vedir salat de lanwit, an jamaat, dan so lakaz, avek so fami. Sa seki bann salaf ti lor la. Ibn Rajab rahimahullah, li dir, selwi ki rapros li avek Allah par enn aksion ki Allah e so Rasoul pa finn dekret li, kom sa bann bid'a ki dimoun pe ansegne, ki dimoun pe invit dimoun pou fer, oubien ki pe fer, vedir dan sa zour, lanwit azordi e landime la, ki pa finn dekret li kom enn akt ki rapros nou avek Allah, sa aksion la li invalid e li rezete lor limem. Sa se parol de Imam Ibn Rajab. Imam Ibn Rajab, li ti lor la ki kan ou pena prev depi Koran, depi Sunna, konsernan enn aksion ki ou pe fer li kom enn ibada, li et rezete. Bazan lor parol di Profet alayhi salatu wassalam, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun." Selwi ki fer enn aksion ki napa dapre nou lansegnman, li et rezete. Ser frer, ser ser, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir, sak bid'a, sak bid'a, li priv enn dimoun depi sunna ki sanblab a li. Vwala koman bid'a, vedir eveye lanwit 15em Rajab, li touy sunna, ki sunna? Sunna tahajjud. Sunna tahajjud. Tou lanwit, li rekomande. Allah desann lor premie lesiel. Tou lanwit sa, dernie parti lanwit, li rekomande ki nou leve, nou fer swalat, nou lir Koran, nou demann pardon avek Allah. Me kan dimoun finn et ki kan finn met lanfaz zis sertenn lanwit, tel lanwit dan tel mwa, tel lanwit dan tel mwa, lanwit Mi'raj, lanwit Shabe Barat. Me dimoun finn negliz bann lezot lanwit, zot pa finn trouv linportans Qiyamul Layl. Ena dimoun, taler Ramadan pou vini. Petet dan Ramadan, li pa pou trouv linportans leve pandan lanwit pou fer Qiyam Ramadan. Komie dimoun, bann kiksoz ki nou trouve devan nou lizie, ki pran pasians dan salat Tarawih. Li rod masjid ki Tarawih fini pli vit. Li rod masjid ki Tarawih fini pli kourt. Vwala kouma bid'a touy sunna. Zordi li pou rod masjid ki pou ena bann ibadat spesial, non fonde. Me seki sunna ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, li sove. Li sove dan bann plas kot fer ibadat kouma bizin. Zis namaz faraz. Li pa pou al masjid ki pre kot li, parski laba bannla fer tro long roukou, tro long sijda. Li pou al kot kou leve. Vwala kouma bid'a li touy sunna. Sak bid'a li priv enn dimoun depi sunna ki sanblab a li. Parski sak bid'a li opoze par enn sunna. Si se enn bid'a pratike par laksion, alor sunna dan sa ka la, se deles sa aksion la. Sheikh Uthaymin rahimahullah. Alor li pe dir, deles sa aksion la, parski sa bid'a la, to sir li pou touy enn sunna dan twa. Vedir li pou anpes twa. Vedir met an aksion. E se sa seki finn ariv bann dimoun ki zot din azordi ranpli avek bid'a. Rod sunna dan zot lavi, ser frer e ser ser. Rod sunna dan zot lavi. Ou napa pou trouv sunna dan zot lavi. Ou pou trouv zis koutim. Ou pou trouv zis formalite. Ou pou trouv zis bann labitid. Zot mem kan ou pou poz zot kestion, kifer to fer sa? Non, be nou'nn tann dir, gran dimoun inn fer, Maulana inn dir fer. Me eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, to ena prev ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer? Non, tousala pa inportan pou li. Ser frer, ser ser, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir, pa finn ena okenn pep ki finn fer enn inovasion dan din Allah, exsepte ki zot finn negliz depi sunna, seki sanblab a sa bid'a la, ou plis ki sa. Parol dan Majmu' Fatawa. E li dir, dan Sharh al-Wasitiyya, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir, laplipar ditan, selwi ki angaz li avek enn bid'a, li les li distrer d'enn sunna. Yer nou ti dir, avantier nou ti dir, get sunna di mwa de Sha'ban, ser frer e ser ser, si ou pe reflesi, eski ou pe reflesi? Eski nou pe reflesi? Sunna dan lemwa de Sha'ban, ki kantite nou ti bizin atas linportans, gard roza, lir Koran, fer boukou ibadat, kifer? Parski dan sa mwa la, kifer li inportan sa mwa la? Nou bann aksion de lane mont ver Allah. Nou bann aksion de lane mont ver Allah. Alor pourtan, ki kantite neglizans? Si ou poz li kestion, selwi ki pe lager pou al kabaristan taler la, si ou poz li kestion komie roza to'nn garde dan mwa Sha'ban, si ou poz li kestion komie juz Koran to'nn lir pandan lemwa de Sha'ban, si ou poz li kestion komie nafil, ishraq, duha, tahajjud to'nn fer dan lemwa de Sha'ban, pena, li pa'nn fer, li pa'nn trouv linportans. Kifer? Parski so din repoz lor bid'a. So din repoz lor inovasion, ser frer, ser ser. Parski sa aksion la, kouma nou dir zot, alor, e nou pran kelke minit avek zot zis pou nou dir zot, lapratik de Al-Qabaristan, vedir lanwit, sa lanwit la, konsepsion ki sa lanwit la li sunna, vedir Al-Qabaristan, ou pou trouv boukou dimoun, ziska ki, a tel pwin, li finn azordi et koni se le non-mizilman, ki zordi se fet de mor de bann mizilman. Subhanallah. Get kouma bann mizilman zot pratik finn donn Lislam resanblans a bann lezot relizion. E nou bann mizilman, nou konsepsion an seki konsern lamor, an seki konsern enn lam, apre ki li finn kit later, li finn al dan lemond de barzakh, dan lodela. Li totalman diferan. Se enn laspe ki fer nou diferan de bann non-mizilman. Eski dan Lislam, eski Lislam ansegne ki enn dimoun apre so lamor, li vinn rann vizit so bann pros? Eski ena sa kalite kiksoz la dan Lislam, ser frer e ser ser? Raporte par bann ki vedir, si ou pou poz kestion, kot inn sorti sa pratik al-Qabaristan, vedir lanwit Shabe Barat? Ena enn hadith raporte par Aisha radiyallahu anha. Li dir, enn nwit, mo finn remark labsans di mesaze d'Allah. Mo finn sorti pou rod li. Mo finn trouv li kot Baqi'. Li finn dir mwa, eski to pe per ki Allah so mesaze pou fer linzistis anver twa? Alor Aisha radiyallahu anha, so sime inn kase, li pa'nn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam akote li. Alor li finn sorti, li'nn al rod li. Li finn krwar ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn al kot enn lot so madam. Alor, li finn demann, li finn dir li, Leprofet d'Allah finn dir li, eski to pe per ki Allah e so mesaze pou fer linzistis anver twa? Mo finn dir li, alor mo ti panse ki ou finn al kot kikenn parmi ou bann madam. Sa se Aisha radiyallahu anha finn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, 15em nwit de Sha'ban, Allah desann ziska premie lesiel e li pardonn bann dimoun plis ki kantite pwal ki ena lor bann mouton oubien lor bann kabri di tribi Kalb, parski tribi Kalb, sa lepok la, li ti koni kom enn de bann tribi ki ti ena pli boukou bann patiraz, pli boukou bann zanimo. Alor, zot servi sa hadith la. Zot servi sa hadith la pou dir, letan Aisha radiyallahu anha, li finn sorti, li finn al rod Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, vedir li finn dir, 15em nwit Sha'ban, Allah desann ziska premie lesiel e li pardonn bann dimoun, vedir li pardonn bann dimoun. Alor, ser frer e ser ser, kouma nou finn dir, kouma nou ti finn dir, nou pou redir ankor, sa hadith la, se enn hadith ki raporte dan Tirmidhi. Imam at-Tirmidhi limem li dir, mo finn tann Muhammad, Muhammad se Muhammad bin Ismail al-Bukhari, Imam Bukhari pe konsider sa hadith la feb. Imam Bukhari, li finn konsider sa hadith la kom enn hadith non fonde. Ale nou dir pou enn moman, mem si sa hadith la ti otantik, mem si sa hadith la ti otantik, li napa ti pou enn prev pou dir ki li rekomande, pena prev dan sa hadith la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou al fer ziyarat Qabaristan sa lanwit la. Pena prev dan sa hadith la. Vedir, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn fer okenn mansion ant, li pa'nn fer okenn relasion ant grander sa lanwit la e lefe ki li finn al Qabaristan. Pena okenn plas dan sa hadith la ki li'nn relie lanwit 15em Sha'ban avek ibadat ziyarat Qabaristan. Ofet, nou kapav prouve plito ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sete pa lakoz sete lanwit 15em Sha'ban ki li ti al Qabaristan. Ofet, li ti dan labitid di Profet alayhi salatu wassalam pou ki li al fer ziyarat Qabaristan a sak fwa ki li ti so tour pou li pas lanwit kot Aisha radiyallahu anha. Alor, sa lanwit ki li ti dan Qabaristan, sete 15em Sha'ban, sete pa akoz espesialman ti lanwit 15em Sha'ban. Sak fwa ki ti so tour pou li pas lanwit kot Aisha radiyallahu anha, li ti pe al, vedir li ti pe al fer ziyarat Qabaristan, raporte par Aisha radiyallahu anha, dan enn hadith dan Sahih Muslim, a sak fwa ki li ti mo tour pou ki le mesaze d'Allah pas lanwit kot mwa, dan dernie parti lanwit, li ti pe sorti pou al Baqi' e li ti pe dir lape lor zot, li ti pe lir dua lor bann ahlul qubur. Sa hadith la dan Sahih Muslim, sa hadith la prouve, se enn prev ki Leprofet d'Allah napa ti al fer ziyarat Qabaristan akoz espesialman sete lanwit 15em Sha'ban. Li ti dan so labitid. Alor, samem ki nou pe dir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti abitie al fer ziyarat Qabaristan. Alor, se sa erer la, seki boukou dimoun pa pe konpran. Se spesifie 15em Sha'ban pou al fer ziyarat Qabaristan. Spesifie lanwit 15em Sha'ban. spesifie lavey, vedir lazourne de la 14em Sha'ban, pou al fer ziarat kabaristan, e lor la avek, vedir met zoli linz, fer rousal, met zoli linz, amenn sirni, sa pena okenn sours, ni dan lavi di Profet alayhi salatu wassalam, ni dan lavi de bann sahaba radiyallahu anhum. Alor, ser frer e ser ser, akoz sa se enn move bid'a. Se enn move bid'a parski li amenn sanzman dan din Allah. Zot finn fer din Allah gagn resanblans a bann lezot din, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda." Se li Allah ki finn anvway so Rasoul avek lagidans, "liyudhhirahu ala ad-dini kullih", pou anvayir, pou li prevalwar lor bann lezot relizion. Alor, ser frer e ser ser, se avek bann pratik otantik, bann pratik etabli de la sunna di Profet alayhi salatu wassalam, ki Lislam pou prevalwar lor bann lezot relizion, e non pli par sa bann kalite inovasion la, par sa bann kalite move interpretasion ou falsifikasion de bann ayat Koran, de bann hadith e de parol de bann oulama. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li montre nou laverite kom laverite. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. E donn nou kouraz pou swiv li. Wa arina al-batila batila. O Allah, montre nou foste kom foste. Warzuqna ijtinabah. E donn nou kouraz pou res lwin de li. O Allah, protez nou kont bid'a dan din. O Allah, protez nou kont bid'a. O Allah, protez nou kont legarman. O Allah, gid nou bann frer e nou bann ser mizilman lor laverite. O Allah, gid nou, gid nou tou lor sirat al-mustaqim. O Allah, protez nou kont shaytan e so bann azan. O Allah, protez nou kont shaytan e so bann azan. O Allah, protez nou kont shirk. O Allah, protez nou kont sa waba e kont sa maladi la. O Allah, geri bann ki malad. O Allah, pardonn bann ki finn mor. O Allah, akord nou lemeyer dan dunya e dan axirat. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.